Salut à tutti, bienvenue dans È campà quì sur RCFM. Nous avons choisi l'Ampugnani cette semaine. Nous étions hier à Silvarecce. Aujourd'hui, nous sommes en face à vol d'oiseau sur la commune de San Damianu. Nous allons retrouver l'associu di cacciadori di u Castel d'Acqua qui ont relancé au printemps dernier la fête de la Saint-Pancrace, donc sur la commune de San Damianu où se trouve la chapelle du même nom. On retrouve Jean-Paul Schiappa et Nicolas Mouisset pour nous en parler. RCFM, È campà quì. Allora, l'associu hè nata da tutti i giovani quì di u rughjone di u Castel d'Acqua, chì aviamu una listessa passione, chì era quella di a caccia. È da u corpu, vistu chì per andà à caccia è tuttu ci vulia a sicurenza, affari cusì, simu stati ubligati di fà un associu. È l'avemu fatta è l'avemu chjamata u Castel d'Acqua. È cù st'associu avemu principiatu à pulì e funtane, quella di a Pugiulana, di Cannelle. Dopu simu ghjunti quì in stu locu di San Pancrà, chì hè stata rifatta in u 1994 da Monsieur Paoli, è avemu vistu chì i sepali, a machja ripigliava i so diritti, è da u corpu avemu datu un corpu di pulizia. Quì avemu richjussu à l'entrata, avemu messu un cataru, avemu rimessu una sepa, è avà rifemu una piccula festa, dopu ci hà da esse a messa, 15 ore quì, è voilà, cù tutta a squadra di caccia è di u paese quì. Allora, nant'à st'associu avemu à Nicolà, chì hè quì accantu à mè, chì hè u presidente, dopu ci hè Ghjiseppu, chì hè u sceffu di battuta, è dopu ci sò l'altri, cum'è Fifì, Etienne, u merre di San Damianu, chì ci aiuta assai, ùn hè nunda, ma a so presenza hè assai. Quelli chì sò quì à l'annata, diceraghju, chì campanu in paese, è elli facenu, ogni ghjornu elli facenu qualcosa. Dopu ci sò ghjente cum'è eiu chì collu da Bastia, a più parte di u tempu, collu u sabatu, a dumenica, è provu di dà un colpu di manu quandu sò quì è ch'elli facenu qualcosa. Ma u più sò elli chì l'anu fattu. Face 15 ghjorni quì, anu passatu 15 ghjorni quì à tuttu pulì, à rimette stu locu cum'ellu hè avà. Ah, u Castel d'Acqua, sò i quattru paesi quì, ci hè u Prunu, u San Gavinu Ampugnani, Scata è San Damianu. È dopu l'associu di caccia, ci hè un associu di caccia cun trè paesi, quelli di u Poghju, di Scata è di San Damianu. L'avemu fattu sti trè paesi quì, ci simu messi è ci avemu fattu l'associu. Allora, bella bè, i prugetti, digià, di fà chì sta piccula festa sia fatta tutti l'anni è ch'ella ingranda cum'è avà pruvatu di fà ingrandà a sucetà, di pulì attornu à e funtane, perchè ci ne resta, resta a funtana di l'Acqua Rossa per u Poghju, dopu ci n'hè una per Scata di funtana, cumu si chjama, dicemu? A Padulaccia. A Padulaccia. È voilà, è dopu videremu i merri ciò ch'elli ci dumandanu è videremu. È dumane, per cuntinuà a nostra spaziata in Ampugnani, ritruveremu un giovanu chì campa nant'à a cumuna di u Prunu, appassiunatu da l'animali, u ritruveremu in San Pellegrinu, vicinu à i Fulelli, cù e so pecure, si chjama Battirocchi. À dumane dunque per a seguita d'È campà quì, sempre in Ampugnani. È campà quì, nant'à RCFM.